Tamassi tikilluaritsi TV-kkut isiginnaartut aamma Qasigiannguani malinnaasut maani isersimaqataasusi aammalu raatiukkut tusarnaarumaartut. Tamassi tikilluaritsi unnussiooqatigiinnissatsinnut maani Nunatta Atuagaateqarfiani. Unnuk manna Ole Brandtiugaluaq eqqaanniarlugu sammisussaavarput inuttaa oqaluttuaralugu ilisaritillugu atuakkiaa taalliaalu aamma tikillattaarlutigit. Unnuk qulequtaqarpoq Ole Brandt angumerivarput. Oqaluttuartussallu toqqarneqarsimasut tassaapput arnartatsinniit Eva Møller Thomassen, Stephen Heilmann, Aqqaluk Lynge aamma Aapia Abelsen. Uangalu aqutsisussatut aperineqarama tulluullunga akuersisimavunga, Joak Lyberthimik ateqarpunga. Ole Brandtiugaluaq Imerissuni inunngorsimavoq ukiut 100 matuma siornatigut. Tassa Aasiaat eqqaaniippoq, nunarpassuit Aasiaat eqqaaniittut atuakkiaani tamakkua aqqi atuarneqarsinnaasut nuannaartunartorpassuit tusarnersullu amerlaqaat, massakkut tamaasa immikkut taagunngikkaluarlugit taalaaginnassuakka soorlu Iginniarfik Aasiaat eqqaani maniitsoq, Arfersiorfik, Attup Uummannaa Taseralik ilaallu ilanngullugit. Nunallu tamakku aqqi Olep atuakkiamini tikillattaartarpai, tassa atuakkiami inuttaasut pingaarnerinut Qooqakkormiunut nunaqarfittut atortaramigit, taakkua piniarfissuatut tamanna eqqartortaramiuk. Ole Brandtip atuakkiaa taakkua Qooqakkut malittaallu Tulluartoq 1 2-lu 1700-kkunni kristumiussutsip eqqunneqangaalernerani pisimasuusimasutut oqaluttuarineqartarpoq. Taannalu pisimasuinnik inuusimasunut oqaluttuatut, oqaluttualiatut aallaaveqartoq Ole Brandt nammineerluni uatsinnut oqaluttuarinikuuaa, tassa uanga tredje realimi atuarlunga Nuummi 1970-71-ikkunni taamani Ole Brandtip Qooqa raatiukkut tusarnaagassianngorlugu saqqummiutigaaleraa atuaqatigiinnitsinni atuffassissutigisaramiuk nuannersupilussuarmik. Raatiukkut Ole Brandtip aallakaatitassiarisartagaa arlalissuupput aamma. Qularnanngitsumillu nuannersorsuaq uangalu nammineq nuannarilluagara Piitaralak aamma eqqaamaneqassaaq. Ole Brandtip atuakkiai maani atorniarneqarsinnaapput aamma raatiukkut tusarnaagassiai ikani takusinnaavara aamma allanneqarnera aamma pigineqartoq. Ole Brandtilikkersaarnianngilanga uanga, kisiannili oqaatigilaassavara qulequtarput una atorlugu Ole Brandt angumerivara, tassa tredje realimi atuarnitsinni oqaatigereerpara kalaallisut atuarfigisaripput, Ole Brandtimoortarpugut kalaallisoornitsinni. Taamanikkut tredje realimi soraarummeertoqarneq ajorput kalaallit oqaasiini. Anden realimi isumannaarneqaraangat tassa tredje realimi qanorsuaq perusuttut piitaarusuttut piitaattarput. Kisianni taamaanngikkaluarpoq. Kisianni Ole ilinniartitsisoraarput maluginiarparalu eqqaamaniarparalu immaqa qallunaatut taallugu kreativitetinik tunngasunik suliaqartittaraatigut. Aamma qallunaatut taallugu sportertarunarpaa ila takusarunarpaa kikkut sunik pikkoriffeqarnersut. Taamaattumik uanga taamani nipilersortalereerlunga kollegiasaalimilu aliikkusersueqataasalereerlunga takusimagamiuk tamakkununnga immaqa piukkunnaateqapajuttunga qinnuigaanga taamani raatiukkut aallakaatinneqartartuni nuannarineqarnerpaani ilaasumi ukioq naangujoq-mut peqataaqqullunga. Taamani inuttaaffigaara arnaq qallunaaq inuusuttoq. Takisoorsuarmik nujaqarama immaqa piukkussavara. Nå, kisianni aamma kingornatigut suliakkerpaatigut radiohørespililioqqulluta tillinniartarnerooq taamani inuusuttut akornanni ingerlanneqarpallaaqimmat eqqartoqquaa. Taavalu oqarfigaatigut tusarnaagassiorniaritsi raatiukkut immiutissavarput. Taava tusarnaagassiorpugut tillinniartarneq politiit allallu immaqa forebyggelsimik qallunaatut taaneqarsinnaagaluarpoq, tassa pinaveersaartitsinermik aamma pædagogik eqqarsaatigalugu. Taava immiupparput tillinniartartutullu inuttaritipparput taamani kingornatigut paasivara Kai Peter Svensseniugaluaq. Kisianni tassa unnuup ingerlanerani ukua saqqummiussussat tikeriartigit. Aapiap saqqummiunniarpaa Ole Brandt ilinniartitsisutut. Aapia takanna. Qujanaq. Imaanngilaq Ole Brandtip ilinniarsuunnarsimanera tamaat malinnaavigisimagama. Taamaallaat uanga taanna inuk ataqqisama ilaat misigisaqarsimaffigisimasara assigiinngitsunik atuarfimmi tunngavigalugit tamakkua allataqalaarsimavunga. Naak uanga nammineq meeraaninnili naapikkaangakku Aasianni imannak oqaluuttanngikkaluarlugu. 50-ikkulli ingerlaneranni angajoqqaakka taakkuninnga ilaqutariinnik ikinngutaqarluartuummata ilisimalersimavara kinaanersoq. Ulikkut Theodoralu angajoqqaakkakkalu Kunuukkut Elisabethakkut nalaatsortumik ataatsikkorpajaamik meeqqiorsimapput. Tassa taamaaqatigiiaarpugut Ulikkullu uagullu meeraat. Aasianniinnerani ilaqutariit taakku namminnerlu ilaqutaat qanimut ilisarisimalluarpagut nuannersorpassuarnillu eqqaamasaqarfigalugit. Ullumikkulli uanga naatsumik eqqartussallugu aalajangersimavunga Ole Brandt ilinniartitsisoralugu pissarsiarisarsimasakka qanorlu ilikkagaqarfigisarsimanerlugu. Inuusuttuaraallunga taamalerujussuaq. Nuummut maanga pisimatsiaannarlunga kalaallisut ilinniartitaanitsinni Ole ilinniartorisartakkama ilagisimavaat. Malugissavarsi oqaassaruna ilinniartorisimasarpassuannut sanilliukkukku naliloorusuppara saamasuunini, eqqissisimasuunini, aamma qungujukkusuttuunini atuartarpassuinit eqqaamaneqaatigissagai qularnanngilluinnartoq. Tassa imaakkami inimi atuartitsiffimmini susoqaraluarpalluunniit pissuseq ataaseq takutikkusuttuartarpaa tassaasoq uisakajaarluni periartarneq aqqutissaanngitsoq. Kisiannili aatsaat piffissanngorsorileraagamigit eqqaasittuartarpaatigut atuartoq imaluunniit ilinniartoq sumilluunniit suliaqassaguni eqqissilluni naqisimaneqaranilu eqqarsarluaqqissaarlunilu pisaruni pitsaasumik angusaqarsinnaasoq. Ilinniartuaraasuusugut-illi atuartitsilluni tassa kalaallisut oqaatsigut pillugit atuartitseriaatsimik taamani imannak eqqartorneqakulanngikkaluartumik immaqa. Tassalu suut ilisimasassat assigiinngissutaartut tunut sammisut tunniussuullugit atuartaminut pitsaasuusoq. Uanga nammineq 73-imi ilinniarsunngoreerlunga nuannaralugu kingornalu atortarsimallugu taassuma ilumoornera uppernarsarsinnaavara. Tassa una pivara suut tikinneqarsinnaasut taputartuullugit tamatsigoortumik atuartitseriaaseqarneq Olip taamanersuarli atulereersimammagu. Juaaka aallartereermat danskisut oqaasillit amerlanerit taasarpaat tværfaglighed. Tamatta nalunanngilarput atuarfimmi sumiikkaluaruttaluunniit ullut tamakkiallugit assigiiaaginnagassuarmik atuartinneqaraangatta ilikkagassat niaqorannguatsinnut isaasut annikinnerusartut. Nikerartumik tupaallannartulinnik, qiimaallannartulinnik aamma tisinartortalinnik, oqaasertalinnik atuartinermut sanilliullugu. Taamani Ole Brandtimooraangatta puiunngisaannakkama ilagivaat ullut ilaanni malugisimagamiuk nammineq suliarisimasaminik tusartilaarunisigut pitsaanerussasoq. Querasaalaariarluni, qunguilaannguariarlunilu atuffalluta aallartittarnera. Immaqa Aqattakkut, Qooqakkut, Tulluartukkut allalluunniit pillugit allassimasani uagutsinnut misiligaatitut tusarliuttarmagit. Nuanneq, malinnaalluarusunnaq, aamma tiguartinnaq. Ingammik nipini allannguallatsittarlugu appisimaaleraangat tusaqqornartaqaaq assorujussuaq. Inuit immaqa uagut toqqaannartumik qajannerusumik ungasinnerusumilluunniit ilaquttavut pillugit qanga inuunerannut tunngaqqissaartut allaaserisimariarlugit oqaloqatigiittunik ilaarunnaaqqissaartumik atualeraangat piffissaq sukkasoorujussuarmik ingerlasarpoq. Ole Brandtip atuartarnermini toqqaannartumik uatsinnut taajorpallaanngikkaluarlugit makku taamani uatsinnut aamma tikittarpai. Qanga inuunermi, immaqa oqarutta inuuniarnermi pingaartitat naak qangarsuarli atuuttarsimagaluartulluunniit aamma siunissami avatagisilluunniit allanngoraraluarpata sumorsuaq atoqqinneqarsinnaasut pissarsiffiulluartumik. Tamakku imarisinnaavaat ileqqaartarneq, susassaqaqatigiinneq, ikioqatigiinneq, qiimaneq, aamma minnerunngitsumik inoqatinut pissusilersuutissaqqissut suugaluartulluunniit. Atuartitsissusiortarsimaneranut tunngasillugu aamma uanga taanngitsorusunngivippara Olep kalaallit oqaasiisa eqqortumik atorneqarnissaannik pingaartitsilluinnartuummat. Taakkununnga akuunini uppernarsaatississimagaa nalunngilara. Oqaasilereernermut tunngasillugu meeqqat atuarfianni klassinut arlalerujussuarnut atorneqarsinnaalluartunik suliarisimanera. Tassani soorunami eqqarsaatigineruakka suliai ima asillit: Ilisarissavasi oqaasilerineq allattarissanik suliassartalik. Ilisarissavasi. Naatsumik oqaasigalugu suliaapput meeqqanit mikisunit angilaartunut sammissallugit soqutiginartarlugit oqaatsitta pitsaasumik atornissaannut ilitsersuusiat aamma taaguutitoqqanik tammatsaaliunermut atorneqarsinnaalluartunik siunertallit. Torrallataalluinnaqqissaartut. Taamaattumillu ukiorparujussuarni atuagaasimapput iluaqutaasimaqalutillu. Ila qasseriarlusimmi taava taakkua kuperneqarsimapput. Naalerpara Olep ilinniarsuusimaneraq uanga qulequtanneriarmat ilanngutilaarsinnaavara Olep oqaatsitsinnik atuillaqqinini pillugu aaqqissuussinernut naapeqatigiittarnernut atuarfeqarfinnut tunngasuni peqataatinniarneqartarsimammat. Puiunngisaannarpara 1975-imi. Ilinniarsut 90-iulluta Maniitsumi naapisimaratta. Nuanneq pikkunaq. Naapisimaarnermi tassanerpiaq soorunami ukioq taanna tikillugu kalaallit oqaasii pillugit atuartinermi suut iluatsissimanersut, suullu iluatsinngitsoorsimanersut pingaartillugu eqqartorneqarput. Aammali ilumoorsaaginnartoqarsinnaanngimmat taalliannguanik nuannerluinnartunik taamanikkut aamma tusartinneqartarpugut. Olelu aamma taamanikkut minitaanngilaq, tassami ulluinnarni ilinniartitsisut inuunerannut tunngatillugu suut quianarsinnaasunnguit oqaasertaliullugit taalliorsimammat. Taallai ilumuungaarmata immaqa kimilluunniit assortorneqarsinnaanngillat. Kisianni uanga massakkut taakkua saqqummiutissanngilakka, ilami isumassannguatsiarpaat. Taakku Taajukkama saniatigut ilaasa assipalui uanga toqqaannartumik tikinngilakka. Nalunnginnakku ukua eqqartussamaaraat. Aamma uppernarsaaqataasinnaavunga naggataata massakkut Ole Brandti atuartitsillaqqiinnarani aamma ilumoorsaalaartunik pingaarutilinnillu inuunermini akisussaaffilersorneqartarsimammat. Aappi, qujanaq. Aappiamut qujavugut. Tassa nalunaqanngitsutut Ole Brandti ilinniartitsisutut maani nunatsinni ilinniarfissuarmi seminariami ilinniarsimavoq kingornatigullu Danmarkimi aamma ilinniaqqilluni ilinniartitsisunngorluni. Aamma kalaallit atuakkiortuni siulittaasuusimavoq. Massakkut ingerlaqqissuugut tassa Steffen Heilmannimut ingerlaqqissagatta. Steffip sammissavaa qulequtsiussimasani Ole Brandtip anguniagai eqqortuliorneq sungiusarnerlu. Taavalu Qooqami siuleqqiussimasaa imaluunniit oqaatsit aallarniutigisaa aallaavigalugit. Steffi, takanna. Aap, qujanaq. Tassa Ole Brandtip atuakkiai tusarnaagassiaalu tusarnaarlugit paasiartortutut issimavara sunami taavaana oqaatiginiaraa, sunami taavaana anguniagarigaa. Tassami anguniagaqartoq nalunngilara aamma. Nuliama oqaluttuunnikuugaanga maani atuarlutik 1964-imi, 64-65-imi. Historiamik atuarlutik Ole Brandtip Qooqa atuffassissutigisaraa. Tassuuna nalunanngilaq taamani kalaallit pillugit historiamik atuagassaqarujussuanngilaq. Taamaattumik historiamik immaqa namminneq oqaluttuaannik paasinninniassammata Qooqa atuffassissutigisarsimavaa. Taava pingaartitai isumaqarpunga taakku pingasunik qulequtserneqarsinnaasut. Tassalu siulinik pingaartitsineq, ataqqinninneq. Aappassaanik ilinniarneq, sungiusarneq. Pingajussaanillu eqqortuliorneq. Tassami soorlu Qooqap Tulluartullu, Tulluartumut siulequtsiussai atuarutsigit. Taakku ilaatigut erseqqissutut atuarsinnaavagut. Taamaattumik aalajangersimavunga Qooqamut siulequtsiussaa taallanngorlugu pisaa atuarniarlugu. Tassani paasissagassiuk suna pingaartitarigai. Isumaqarputit soqutaanngitsunga atuagassaqarnanga inuusuugama. Ilittummi atuagaqannginnama atuagarigakku qajannguara. Ilinniarfigalugu imarsuara. Qatsungaartumi anorersuartumilu. Isumaqarputit soqutaanngitsunga qangarsuaq tassa inuusuugama. Inuuvungali piniartuullunga. Ajorsarnanga napatittuuvunga. Peqarluangaartarlunga tamanik sapissananga silami pisunik. Timersorneq aamma ilinniagaraara, nukersorneq assut pingaartitaraara. Qimaasummi tuttut malersugaraakka, angullugit aamma pisittarujak, pisassakka artugarinngisaraakka, noqittarlugit ussuit qilalukkat. Ataqqivagit atuartaravit, takornartanullu angummakkavit. Ataqqinngali siuaasarigamma, takorlooriannga angussuugama qunussananga akiuuttoq malinnut. Sapissanangattaaq silarlussuarmut. Ilinniagassakka naammassivakka atukkakkalu ila naammageqaakka. Uannut perorsarama tamanik naliitsunik allaat timersuutinik inuttut inuugama kiffaananga asallugu aamma nunarsuara. Kingornutaruuk sapiaassusera. Inuuninnilu ilungersornera. Kalaallisuik nunat illersoruk. Oqaatsivut kulturi sernigiuk. Ataqqiuk attaviguuk nunagaarput. Kalaallit Nunaat uagut pigisarput. Kingulliaq illit atukkatit ullut. Perorsarfigissavatilli uattut. Ilinniagassatit aallunniakkit tamakkerluinnarlugit nukisit. Isit, siutit, timit, tarnit qaratsat atukkit asissornagit qanganitsat. Ilinniagassatit aallunniakkit oqaatsikka taakku ilunni pigikkit. Ilinniagassannut tutsittuakkit, eqillugit assakka aamma tigukkit, sapiissuseq taanna isaassara illit, tiguuk atoruk ikiukkit kalaallit. Tassa Olep pingaartitai. Kingulliarsunnullu tassa taakku tunniutai. Suli erseqqinnerusumik Tulluartup siulequtsernerani kingulliarsunnut saaffiginnippoq, ilaatigut ima naatsunnguamik issuaasaanga tassani. Kalaaleqat illit kinaagaluarnersutit. Qanorluunniit ittumik suliaqaraluaruit. Piniartuuguit, aalisartuuguit, savaatiliuguit, atorfiliuguit, sulisartuuguit, illumi ningiuuguit, ilinniartuuguilluunniit tamaviaarit. Suliannut tunniusimaniarit, nukitit piginnaassutsitillu tamaasa atorluarlugit. Sulilluarnikkut takutinniarit, tassaasutit kalaaleq ataqqisarialik. Tassa Olep pingaartitaasa ilaat aallaqqaataani taasakka siulinik pingaartitsineq, ataqqinninneq, ilinniarneq sungiusartuarneq, Qooqakkut Mikisulullu sungiusartuarput qajartornermik allanillu oqaluttuaannaq ajoqutaralugit. Taava eqqortuliornermik pingaartitsinera aamma assersuuteqarfigilaassavara atuakkiamini tusarnaagassiaanilu erseqqissoq. Soorlu Qooqami oqaluttuaraa toqumik kingunilimmik akiniaanerup atorunnaarsinneqartariaqarnera. Soorlu Qooqap Mikisuluullu angummik toqutsisaat toqunngilaat, akiniarpaat kisianni toqunngilaat. Aamma angut eqqortussamik ilungersuutilik tusarnaagassiaraa tassalu Aapiarsuaq. Tassa Aapia Storch. Landsråd 1911 landsrådeqaleqqaarmat landsrådimut qinigaasimasoq. Taamaapportaaq tusarnaagassiaa Ilasiaq. Taanna Ilasiaq ateqarsimavoq Sivert Filemonsen, Kangaatsiallu piniartorsuisa ilagisimavaat Nakuarsuaq. Arnap asasami qatanngutaanut pinngitsaalisaalluni katititaasimasoq. Kisianni inuunermini eqqortuliorneq pingaartittuarsimavaa, qitornani meeqqanilu Aalipak aamma Saamu inattuarsimavai qiimasuussasut. Nalunanngilaq pisimasut tusaamasani Olep atuakkiaralugit allattarai. Kingulliarsuit siuliminni imaannaanngitsunik tusaamasaqarniassammata allanimmi atuagasaqanngimmata taamanikkut 50-ikkunni, 60-ikkunni. Oqaluttualiamittaaq tusarnaagassiorsimavoq. Tassa qulequtaqartumik Siivali. Tunngavigisimassavaalu Nuipallip allagaa Siivalip sinnattua. Tassagooq Siivali angut tigussukartoq. Taamanikkut tamakku qaqutigoorallarmata aamma kiamana ikku arlaat oqaatigerpallappaat tillinniartarneq isiginnaartissaarisimassaaq Juaakap. Ja. Tassa taanna. Qularnanngilaq Uulip aamma tiguartiffigisimavaa tillinniartarneq. Tigussukartoq inuk. Kisianni sinnattortitaanermigut illua allamik isumataartoq iluarsillunilu. Tularnaagassiarpaaloqarpoq soorlu Piitaralak aamma taaneqareersoq aamma Aqattaq arnaq qajartuumasoq. Kisianni aamma Aasiaat eqqaamiuinillu nunanik ilisimasarpassui tusaaneqarsinnaapput Aasiaat eqqaamiui aallakaatitassiat 19-iusut raatiukkut aallakaatinneqarsinnaasut. Taamaalillunga tassa Uulip raatiukkut tusarneqartarnera. Aamma uanga tusarnaagassiat peqatiginikuugakku tassalu Kaassassuk Uulip nammineq tusarnaagassiaanngikkaluarpaa kisianni ilitsersuissuulluni tusarnaagassiortugut Maaliara Viipik Københavnimiilluta immiutarput. Uulip aamma inuttaavoq, aamma uanga inuttaavunga. Ja, qujanaq. Qujanaq. Steffimut qujassinnarluta ingerlaqqinnginnatsinni Aqqalummut una maluginiagara aammalu oqaloqatigiikkatta eqqartueqatigilaarluta piareersarnitsinni tamatsinnit oqaatigineqartoq Ole Brandtiugaluup tunniusimalluinnarnera. Suliassanut naaggaarsinnaanngippasinnera. Soorlu Steffi illit aamma pingaartitaanik eqqartuinernik taagit. Tassa taanna uanga nalunngilluinnarpara pissutigalugu atuakkiortuni suliaqaleratta piginneqqaartussaanermik ila eqqartuineq Ulikkut aallartissimasaat taanna uagut ingerlateqqipparput. Tassa sulisarsimavoq ila piumaffigineqaruni imaaliallaannaq. Ilaannikkut tusarnikuuara imaat, Jørgen Fleischer oqartoq ilumummi taamanikkut ila akiisorsisoqartanngikkallarmat. Imaappoq ila Ole immaqaluunniit oorimik ila naleqanngitsumik tamaasa tunniussuuttarsimagami taamaattumik kingusissukkut tassalu atuakkiortut atuakkiortut peqatigiit pilersinniarneqalermat tassani imaat siuttuunermini assut pingaartippaa imaat allattut, kalaallit sut allattut akilerneqarlutik suliaannik imaat iluamik pineqartarnissaq. Tassa taanna pillugu sorsuutigalugu suli sorsuppugut. Ullumikkut naluara Kodan kopiilerineq eqqarsaatigalugu aamma nutaarsiassat takutippaa qanoq pissutsit aamma tassani ajornakusoortigisoq. Olip, taamanikkut ila eqiasuittorsuit aammalu qallunaatut tuumik kalaallisuunngortitsisinnaasut imaaliallaannarlugu Ole inuit ikittuaqqat akornanni taamaattuuvoq. Sukkasoorujussuarmik suna tamaat suliarisinnaallugu. Eqqaamavara Philip Laursenip atuakkiaa, taanna imaat suleqataaffigitsiarakku nunatsinni apersuinertalik. Taanna imaat Philip Laursen apeqqutigimmagukku Københavnimiilluta kiamik nutsersinnaavara eqqarsaat arlaata oqaatigaa Ole Brandtimut tassa. Taanna saaffigineqarami sapaatip akunnera qaangiutinngitsorluunniit quppernera 240 kalaallisut naammassereersimavaa. Tassa taama pikkoritigu. Olip allatai atuarlugit uanga taanna nuannaraara. Ukua raatiukkut tusarnaartaqaagut kisianni aamma atuarlugit pikkunassusii, nuannissusii, sunaluunniit eqqartoruniuk imaat inummut asannissuseq imaat killormoortuunngitsoq pilersittarmagu una assersuutissaq ilagissavaat. Akivoq qungujulluni. Nukappiatoqaavoq qanga anatakasik. Piumaneqavinnani inuukululluni. Takullugumi assigaa avatakukasik. Panerluni, panerluni, eqiterluni. Imaanut qunulernikoq putoqalerami nunami pinnguassaq nukappiaqqani. Anatap ajoqutigaa silaa ajorami. Piumasaannavinnimimmi akisarami. Silaa ajoraluaqisoq Uummataalimi ingasaviinnavilluni ajunngivikkami. Suna nuannarineraa aperigaanni akisaraa: Ila nuann', nuliaqaran. Anata qimmeqaranilu qajaqanngilaq. Angalatuaraangamilu aalisarluni angutitoorniarpoq puuaralinnguaq qilerlugu pituuttamik tunumiussani. Tikikkuni ukutsani aperisunnguaq akisaraa oqarluni: Ilasoqanngilaq. Ilaanni anata aqissialerumavoq. Tamassa siku naak aqillungaqisoq pisassaqaqaluni neriorsuigujoq. Muluvoq unnuarsuaq tamakkivillugu. Tikippoq qasuilluni qitinnittoorlugu. Ilagisaat iterput suli qanngueqisoq takullugulu tulugaq natermut igiittaq. Quiagalugu ukua igajumavoq. Anata iteruni ilataraluttuaq. Iterpoq kiisami qungujulaannguaruna. Pilerpoq qungujulluni: Tulugaqigama. Qalakkami aperivoq anatap ukuaa: Sutorusuppit anata neerusukkuit? Qujalluni akivoq: Tulugartamaneqaa. Saninnut sassariuk qalassimaguit. Sukutsiamik piumaneriviuk anata? Akivoq qungujulluni: Tulukkameqqua. Pivaa tulukkap meqquami illigisani mamarnerarlugu kiisa mikkalerujaa. Aperivoq ukua quiasulerluni anatap manna suna illigineruneraa. Oqarluni quimi manniuteqarluni akivoq qungujulluni: Tulukkap mannigi. Anata angalalluni susaariarami tulukkap ullui majorsimaffigillarai. Sisamat mannigi sapiisingaarsimalluni kisiisa unnuarsuaq pisarisimavai. Pereerlugit sutorusunneqarnerami akivoq qungujulluni: Tulukkap eqqua. Tulukkap eqqui tulukkap manninnguilu nerigujai qujasuutigineqarluni. Sutorusussoralunilu aperineqaqqikkami akivoq tassa maanna qaalerallaqaluni. Suna kusaginerugaalu aperineqarami akivoq qungujulluni: Tulukkap sului. Tulukkap meqqui suluilu tigullugit singissalaartarai usorsimaqaluni. Tungutsoriillu mannigi putoriarlugit nivinngaqqaami iikkamut pilerisani. Aperineqarami suut piumanerugai akivoq qungujulluni: Tulukkap isigai. Putugujai isikkat allunaasalerlugit eqillugillu isuissinnaatilerlugit. Ilani qungujuffigai oqarfigalugit amerlaqisunik qisussaateqartugut. Qisussaatillu suusut taakku aperimmanni akivoq qungujulluni: Tulukkap ullui. Imaakkami anata aliikkutaasaraaq. Pisani suut tamaasa qujamasuutigai qungujulaannavillunimi inuuniartaraaq. Alianartut suusut tassa soorlu nalugai. Qungujulasoq soormi aperineqaruni akisaraaq: Ila nuann', nuliaqarani. Arnartatsinnut massakkut ingerlaqqissuugut. Eva Møller Thomassenip saqqummiutissavaa Ole Brandtip taalliai nammineq suut samminiarnerlunga oqaatigissavaa. Takanna Eva. Qujanaq. Ole Brandtip taalliai naqitigaalluni saqqummersimasut ikittuararsuusoq paasivara. Allagaateqarfimmut misissuiartorninni naammattoorpakka Olep allattaavii nammineq inuata assammini allatai qulequtserlugit poesi. Tassani takulerpakka taava taallarparujussuit, assigiinngitsorparujussuarnik imallit, itisoorujussuarnik inuunermut tunngasunik imaqartut. Kiisalu aamma uani soorlu taaneqareersut ukiutoqqakkunni nytårsrevy taamatut soorlu taalliarisarsimasai erinnerlugit nuannersumik. Atuakkiamini siulequtsiussaa Stiffip atuareermagu atuassanngilara. Aamma Tulluartup 2-mi, Tulluartup toqunerata kingorna atuakkat naggaterpiaaniittoq, taallatut iluseqanngikkaluarpoq kisianni taallatut nipeqartoq. Una atualaarusuppara aallarniutigalugu. Kalaallip uummataata tillernera unippat isai ueqqissanatik sequnngerpata timi issorsimasoq ilivermut matoorneqarpat najuttaaraq kinguaaq imaluunniit eqqarleq imaluunniit ikinngut aliasuttoq. Kisianni inuunermik ingerlateqqinnissaminut piareersimasoq. Eqqiagaallunilu nakussatitaasimasoq siuaasap toqoreersup anersaavanit inuiaat kalaallit ataannarsinnaaqqullugit. Tassani takusinnaavarput eqqarsarnartumik taalliorsimasoq. Kiisalu aamma Aqqaluup atuareerpaa allagarsiani Uulip taalliaa. Taakkua saniatigut saqqummersimasut erinallit, Kapisililernusaanneq, tassaniippoq kalaalitoqqat, soorlu angakkut, tupilaat, alliarutsit, qanormaa aamma. Kussui allallu sorsuuttoqassagaluarpat tamaviisa atorfissaqartillugit taalliarisimasaa fantasia nuannersorujorujussuarmik, qanoruna. Kalaalitoqqat sapinngissusiannik sorsunnissaminnut piareersimasutut ilillugit nuannersumik taalliaraa. Imaanngikkaluartoq soqqusilluni imaattortoq kisianni kalaalitoqqanik pingaartitsisuunini tassuunakkut takutippaa. Kiisalu aamma meerarsiusiaqarpoq aamma, qanormaanna. Tupikkaluaqaanga taanna. Taava tassaniippoq qatanngutigiit imminnut perujuttarnerannut tunngassuteqartoq. Imaanngikkaluartoq ilumooruttorsuullugu qatanngutigiit imminnut perujuttartut. Kisianni taassuma ersineriinnarpaa aamma, qanoq, Uulip immaqa inuttut qanoq ittuussusia. Kiisalu nalliuttorsualaarnerni paasinarpoq Uuli aamma nuannersunik katerisimaartut erinarsoqatigiinnissaa eqqarsaatigalugu taalliortarsimasoq soorlu Hans Lynge Hansinnguup Nuilersup qilaap seqinersuata taalliaa sanguallatsilaaginnarlugu annikitsoralaannguamik kursusertup kalaap imerunnerata taalliarisimagaa. Tamatumalu saniatigut aamma ilinniartorpassuit eqqaamassajunnarsivaat Timiusiaq. Taanna immaqa nuannerpallaaqimmat atualaassavara. Timiusiaq mamartutinaa, allinartoq naliitsutinaa. Unnuk manna ataqqillutit erinarsuutiginiarpagit. Ullaakkut iteqqaaruma atisillunga ermikkuma. Kiinnama saani ittarputit, qilanaarnarsereertarputit. Kalavittut simertuugavit, kajungernarluinnarputit. Arfinernut naleqqukkavit, kitsiloorneqaloortarputit. Makkarinamik qaararlutik, spegepølsimik qallerlutik, imaluunniimmi immussuaq, kilita issukullassuaq. Aleqarsuaq sitsersuaq, avalakkaluallarami, tunuaannarpoq taannarsuaq, asumi akutarlussuaq. Tassa taanna paasinarpoq isiginnaartitsinerup ilaanni nuannersunngorlugu aamma ila kiaalla iffia taalliarisinnaavaa. Suu. Suu. Tassa. Taalliarparujussuit takullugit soqutiginartuugaluarpoq katersussallugit saqqummersissallugit. Assigiinngitsorparujussuarnik imaqartut paasinarpoq. Tassa uggornartumik ikittuaraannannguit tamaani takuneqarsinnaapput. Immaqalu siunissami saqqummersillugit. Maannamut oqaluttuunnikuugaanga Magnus Larsenip kalaallit oqaluttuartuusut inuiaat atuartuunngitsut kisiannili oqaluttuarfigineqarnissaminnik nuannarisallit. Atuartarneq aatsaat ukiut 100, imaluunniit atuagaq siulleq ukiut 100 matuma siornatigut saqqummerpoq 100 qaangilaarlugit. Taamaattumik kalaallit qamani immaqa pigisorsuunngikkaluarpaat itsarniilli atuakkani atuarneq kisiannili oqaluttuarfigitinneq kalaallit pigivaat. Kalaallit oqaluttuatoqaaniipput upperiarsiornermut tunngasut, inuit ileqqui, ileqqorissaarnissat, piniarnermut tunngasut, sorpassuarujussuillu kalaalitoqqat inuit kulturiat imarpassui. Avanersuarmiullu Uusaqqaap 1924-mi Knud Rasmussenimut oqaatigaa oqaluttuatoqqat pisimasuinnit tunngaveqarmata salluunngitsut. Aammalu oqaluttuatoqqani oqaatiginiagaq tusarnersuunissaa pissutigiinnarlugu allanngortittariaqanngitsoq oqaq tassaassaammat pisimasut akisuffia. Tassa oqaluttuatoqqat imarisaat. Ole Brandt inuuvoq moderniusoq, immaqa taama oqarsinnaavugut. Naallu Stiffip oqaatigereeraluaraa allallu siulitsinnik ataqqinnilluartoq. Taava atuakkiortarnermini oqaluttuatoqqaninngaanniit allaanerulaartumik pissuseqarluni saqqummersitsisarpoq. Tassa inuttarisitani tamangajalluinnaqqissaasa nuannaartorinartunngortillugu oqaluttuarigami. Pissarsuit inuit sapiitsut piumassuseqartut, ilaallu ilanngullugit. Taavalu aamma imaat, una oqaatigivaa aamma Stiffi saqqummiussinermini oqaatigisaatut kalaallit ileqqutoqarisimasaat toqutsiguit imaluunniit ilaquttanut toqutsisoqarpat. Taava illit pinngitsuunngiveqqissaarlutit akiniaassaatit pissutigalugu akiniaanngikkuit toqunneqartup tarninga eqqissinavianngimmat. Taamaasillunilu toqoraanneq akiniuteqattaarneq pilersarpoq. Uani Qooqakkunni oqaatigineqarpoq ileqqut taanna Qooqakkut qimanniarsarisimagaat nunatsinni siullersaallutik. Taamaaqqissaanngikkaluarpoq. Kisiannili Qooqakkut ukiut pisimasuuffii tassaasimapput 1700 qiteqqunnerani Poul Egedekkut avannamut ajoqersuiartorlutik apuunnerisa nalaat. Taamaattumillu kristumiussutsimik sunnerneqarsimasutut oqaatigineqarsinnaagunarput Qooqakkut eqqarsartarnerat toqutsissanngilatit. Ja. H.C. Petersenip aamma imaat Robert Petersenip oqaluttuuttarnikuugaanga kalaallit kristumiunngikkallaramilli inuit toqutsingajuppallaaleраangata nunaqarfimmilu piniartunik pilersuisunik nungutsinissaat aarlerinarsigaangat taava piniartoqatigiit isumaqatigiittartut taanna inoreersunngortoq, inoreersorsuaq toqussallugu taamaasillunilu akiniaaqattaarneq unitsissallugu. Tassa taanna ileqqoq, taanna qangali atuussimavoq, taamaasisoqartillugulu, taava akiniaasoqarneq ajorluni. Nunaqqatigiit aniguinissaat pingaarnerummat akiniaqattaarnerminngaanniit. Taamaattumik taanna immaqa isuma aamma Ole Brandtiugaluup arlaatigut isumassarsiorfigisimassavaa, tassami atuakkiortuuvoq, atuakkiortorlu kiffaanngissuseqarpoq oqaluttualianik qanoq oqaatigissallugu, oqaatiginissaa. Taannaannaq oqaatigilaarniarlugu. Olep qatanngutai pingasut 90-it angullugit ukioqalertarput. Kisianni ajoraluartumik Ole toqujaarpoq immaqa nungullarluni. Tassami ila sulerujussuartarnermini uggornaraluartumik. Kisianni Aqqalu eqqaariarmagu, Ole Brandtip qatanngutaa tanunngutaa suli ajunngilaq Kaasipat. Kangaatsiami utoqqaat illuaniput massakkut. Taava juullikkunni Aasianni napparsimavimmi uninngagami. Taava ikinngutaa 84-inik ukiulik kørestoliinnarnik ingerlalersimalluni. Kaasipat oqalullugu tusilarpallaaqimmat pigamiuk. Kaasipana, tusilakkuloqaat tusartaatitarniarit. Taava Kaasipap akunnattuunngivilluni akivaa: Illit inuusoqaatit pisunniarit. Taava aamma soorunami tusarnaagassiaani issortitserinerit annertoorujussuit, qanoruna. Tupinnanngitsuunngillat YouTubemi soorlu takuneqarsinnaasut Aapiarsuaq tusarnaagassiaa 45.000-eriarluni tusarnaarneqarsimavoq. Issortitserinerit tassani akeqanngitsumik aamma. Issortitserinerit aamma tassani tusaqqornanngitsoorneq ajortut. Immaqa issuaalluaannaruma. Aapia nangartarneqarluni oqalutsiminngaanniit appiunneqarami akissutaa. Aa, uumma una. Ilaasortaanngilatit oqaluttaannaavutit. Eqiasukkuianiit allamik pissarsiussaagut. Ilaatigullu aamma. Qanoq isumaliorlutit nerisassanik taama ittunik pajutsippitigut? Qimmiunngilagut, inuusugununa. Kisianni aamma eqqaamasara, ingerlatilaarusuppara una atuagaq saqqummermat, saqqummeqqaarmat. Aasianni Poulaimi pisiariartoratsigu anaanagalu uanga mikisunnguullunga taamanikkut. Taava isileriallaratta paggattut. Atuakkani saqqummersimasut paggaattut inuit. Siornatigut kingornatigullu aamma naatsorsuutinngilara taamaattumik takoqqissallunga. Paggattut atuakkani pisiniullutik. Ilai imminnut kusananngingajattumik allaat oqaluullutik. Anaanama isai imermik ulikkaarlutik. Nunguussaasimanermini aali inniminnereeraluarluni. Tupinnanngilaq. Eqqartutsiarparput Ole Brandt kalaallisuuminngaanniit, ima qallunaatuuninngaanniit, atuakkanik qallunaatuuninngaanniit kalaallisut nutseralunnut arlalipparujussuarnik suliaqarsimasoq. Aatsaannguaq SMS-iffigisippugut, taamaattumik una ima mobiilera misissuataariga. 1955-imi pisimasorooq. Aasianni husmoderskoligooq taama allassimavoq pilersinneqarmat. Tassa ningiussat ilinniarfiat. 55-imi allassimammat 55-imi oqarpunga. Ningiussanngorniat atuarfiat. Taava Mikael Kammi oqalugiartunut ilaasimavoq. Mikael Kammi tassa qallunaat taanna Aasianni ilinniartitsisut naalagaat qanoq taassanerparput kingusinnerusukkut Folketingimi ilaasortanngorpoq. Nunatta ministerertarpoq, ja. Mikael Kammingooq oqalugiartussanngorami qallunaatut kalaaliinnaammatalu Ole Brandt akuummat aperisimagaluarpaa Ole Brandt illit nutserusilaarsinnaavigaa. Ole Brandtinngooq akisimavaa qiviariarlugu: Atualeqqaakassakkama qallunaatut karakterilerama 10G minusimi nutserussinnaanngilakka. Mikael Kammingooq akunnattuunngivilluni oqarfigaa 10G minusiluunniit angivallaaraluarpoq. Isumaqarpunga taanna Aqqalukkut aatsaannguaq aallartitaat atuakkiaanni suut maluginiarneqarsinnaanersut soorlu aamma tamakkorpiaapput ilaa. Inuit taamanersuarli SMS-erniarput, Skyperniarput, una takuniarput, uuma SMS imminnut tikillutik naapeqatigiittarnerat. Illumi illumut. Oqaloqatigiissinnaaneraat suna aamma atuarsinnaanngikkaluartut kisianni arlaannik pisinnaasallit oqariataarsinnaasut, oqarluartaarsinnaasut, oqariallaqqissut, soorlu aatsaannguaq Iivap uani issuaanerat ila uaniittuni ilaa. Tamakkua pitsaasut nalillit inuunermi. Ullumikkut ilaanni isertarpugut, qanoq iliussuup ummila ullumikkut ilaa. Sooq aamma sooruna, oqalussu sooruna. Taava ilaanni eqqarsartartussaagunarpugut Uulitut immaqa. Taamanikkut qanoq ittarsimagami iluatsittarsimasut. Taassuma tungaa, tamakku immaqa ilinniarfigisarsinnaavagut. Taamanikkutut inuunngikkaluarluta, ullumikkutut modernit avatangiisaralu inuugaluarluta, pitsaasortai taamani atorneqarsimasut ilai iluatsigalugit ullumikkut atorsinnaasuusariaqarpagut immaqa ilaa. Tassa atuakkiortutta nunatsinni inukittumi imaaliallaannaq taamanikkut tikittarsimasut imminnut. Massakkut oqartoqaraangat Afghanistanimi inuit 200 toqutaasimapput, taava maani ilaa. Tassa maani nalinginnaanngimmat ilaa. Allat nalinginnaavoq, kisianni uagut allat nalinginnarivagut maani. Ilaa. Ima assersuussaqattaarneq pingaaruteqartuuvoq eqqortunik ilaa. Taava una tikinnersaannarpara aallakaatitassiaani radiormiut suliarisimasaanni allat aaqqissuussimasaat tamakkua pitsaasortat sumersuaq piusinnaasut isumassarsiorfigalugit tapilussuussapput aamma inuusuttuni ilaa atorsinnaalluakka. Taanna eqqaalaannarnarlugu. Aqqaluk. Tassa ilumoorpoq taanna, aamma aatsaannguaq eqqaasinneqarpunga soorlu atuakkanik uagut soqutigisallit assut, aammalu atuakkiornermi immaqa atuakkiortullu utoqqarpassuit taakku peqataaffigisimasagut ugguarisarpakka. Taama annikitsigisumik ilagisarsimagatsigit kisianni soorlu Sisimiuni Højskolemi ilagigaangatsigit ullut arlariit, utoqqaat tamakku taalliortut imaattortullu isumasioqatigalugit nuannersorujussuuvoq. Kinguaariit marluk pingasut missaaniikkatta taamaattumik, imaat sunniutaat taakku atuakkiortut uatsinnut, imaat annertoorujussuuvoq. Oqaatigisariaqarpoq imaat ajoraluartumik, ukiuni kingullerni imaat atuarneq allanngorami. Kisianni aammalu atuakkanik tigummisaqarluni ilaa imaattorneq taanna imaat takuara pædagogiskimik ajunnginneruvoq tassa ilinniarnissaq siunertaralugu atuagaq tigummigaanni taanna malunnarnerusartoq ilaa aammalu allassimasut imatut eqqaamanarnerusut. Imaattuminngaanniit imaaliorlugit imaat ajornartinnerugaat paasivarput. Taamaattumik ilaasa oqaatigisaramikku, atuarusunngilagut imaat, assiliartaqaratillu imaat, assiliassanik isiginnaartitsinianngilagut kisianni una atuartitserusukkaluartugut. Taanna eqqarsaatigalugu isumaqarpunga tassuunakkut ilungersuuteqarnerusariaqartugut, Ulikkut imaat pilersitaat, makkua ingerlateqqinnissaat eqqarsaatigalugu. Taamaattumik imaat Aningaasassaqaleqisorujussuuvugut aamma, soorlu una saqqummersikkaangatsigu inuit marluinnaalluta suliarisarparput. Aappara kisimi akissarsiaqarpoq, imaat annikitsunnguamik kisianni ila. 400.000 missaani budgetteqarpoq. Tassalu taakkua tamarmik naqinneranut, nassiussuunneranullu atorneqartarput. Soorlu kalaallit saqqummersitaanni kisituaavoq, kalaallisuinnaq allaat. Taassumalu pisiarineqartarnerata annikissusaa aamma una, allat ukua kalaallisut saqqummersitsisartut aamma oqaloqatigilaartarpagut kisianni ajornartorsiuunaagami ima reklamit taamaattunut aamma atornissaa aamma annikitsuararsuugamik ila, neqerooruteqartariaqarpoq taamaalilluni ima atuagaq imminut akilersinnaanera. Taamaattumik atuakkiorneq imminut akilersinnaanngilaq. Tapersersorneqarnanngikkaanni aningaasatigut assigiinngitsunik saqqummiisoqarsinnaanngilaq atuakkanik. Taamaattumik taassuma kinguaallassimanera Juaaka massakkut kalaallit atuakkiortut siulittaasoraat, imaat sulineq tassani ingerlasoq assorsuaq tapersersornarpoq ilissilu ingerlateqqipparput soorunami. Taanna eqqaarusuinnarpara pissutigalugu. Olip takutimmagu aamma inuup ataatsilluunniit pisinnaassusia taama annertutigisoq tamanut sitserukkaangami qanoq annertutigisumik inuppassuusugut iluaqusarneqartartoq. Taanna aamma iluatigisassaavoq taamaattumik allassinnaasut atuakkiortut pinngortitseriartut uanga tamaasa iluatigaakka assullu imaat unnuk manna aamma qujarusuppunga issiaqatinnut, piareersarnitsinnut aamma assorsuaq aliikkutarisarsimagakkit. Imaat, uani saqqummiineq kisiartaanavianngilaq. Maanna atuakkiagut sorpassuit oqaluuserisariaqalerpagut, imartoorparujorujussuit suut tamaasa annaalikkagut, inuit oqaluuserinerulaarnertariaqarpai. Aqqalu Lyngemut qujavugut aamma atuagassiaq kalaaleq nittarsagalluarmagu. Naluara Steffi uummammioqarnersoq naggataarutaasumik oqaatigerusuttaminik. Aamma ilissi periarfissaqassuusi oqaaseqaqqilaarnissassinnut. Aap. Tassa aallarniutinni ilaatigut oqarpunga Olip ilisarnaalaasa pingaartitaasalu ilagigaat ileqqorissaarneq. Kisianni taanna. Soorlu aki Qooqa allaaserigammiu Qooqami allakkami. Toqumik akiniaanngillat. Kisianni akiniaapput. Taava taanna akiniaaneq aqqunartitserineq inoqammi. Taanna qanoq pitsaatiginersoq apeqquserneqarsinnaavoq. Naluara Olip inassutigineraa. Kisianni allappaa Qooqakkut Mikisuluullu angummik toqutsisaat unatarpaat pisinnaajunnaarlugu. Allaat qinugaluarpoq toquinnarsinga kisianni naamik toqutsineq saperamikku. Sapertikkamigit taamaattumik toqunngilaat. Kisianni taanna dobbeltmoral ila marloqiusamik eqqarsarneq. Aappaatigooqarsinnaagami aamma. Taanna aamma pinngitsoornanga ilanngukkusuppara. Qujanaq. Eva, illit oqaaseqarpit? Ole aamma malinnaalluartuuvoq tassa inuiaqatigiinnut soorlu aamma atuagalliutini upissusserujussuarluni allagaqarnikuuvoq qulequtserlugu Sallutoorsuaq. Tassa Mogens Boseruppi aningaasarsiornermik ilisimatooq kalaallit oqaasiisa kigaalaqutaaginnartutut inissisimasutut inissimmagit. Taava Ole Brandtip qanoruna allaatigivaa qulequtserlugu Sallutoorsuarmik. Tassuunakkut aamma takusinnaavarput tassami. Nalimini eqqarsaatigalugu ila 1970-imi aallartilaartoq. Sapiissusia aamma, sapiissuseqassusia aamma saamasorsuugaluarluni inuttut kisianni sapiissuseqarnera aamma maluginianngitsuugassaanngilaq. Taavalu aamma atuartitaanikkut ullumimut tikillugu soorlu ilinniarfinni qaffasinnerusunik kalaallisut atuartitsineq aamma ila Uulitulli. Tassami Uulip anersaava najoqqutaralugu kalaallisut tassaassaaq qaammarsaqarnermut tunngaviliisussaq. Ja, Aapia. Ivamut qujanaq, qujanarujussuaq. Ja. Ilanngutilaarniarlugu aamma timersorneq pingaartittuusimavaa. Soorlu ullumikkut aamma inuusuttut taamaattut. Taamanersuarli timersorneq taasaqattaartarpaa atuakkiami amerlanerni. Aamma Lars Rømer aamma ilaasortaasimavoq. Aamma una aamma Uuli tamatigoortuusimavoq inuk ila. Isumaqarpunga malingussiuisuasoq uatsinnik, tamatsinnik. Ila uagut amerlanngitsuugatta, ilikkakkat, ilisimalikkat, suut tamaasa iluatigisarutsigit. Qanoq isumaqataatigissagaluarpoq Uuli anngaaginnassavarput immaqa. Isumaqarpunga tassuunakkut aamma tikkuussoq iluasinnartunnguit tamaasa akuuffiginiartassagut tigorarlugillu. Tassa qujaniaannarpoq aamma uanga massakkut maani peqataasimagama ilannullu ilissinnullu. Qujanaq aamma Aapiamut. Ole Brandtiugaluup kalaallit oqaasiinik pingaartitsinera illersuineralu ineriartortitseqataaneralu, Eva oqaatigereeraatut, aamma Mogens Bostrupimillu appisaluussinerujussuaq taanna ila. Mogens Bostrup tassaagami aningaasarsiornermi immikkut ilisimatooq 1960-ikkunni nunatsinnut ineriartortitsinissamut politikkimik ilusilersueqataasoq taamanikkullu oqaatigineqarluni kalaallit oqaasii atorneqartariaqanngillat akornutaannaagamik ineriartornissamut. Qallunaatut ilinniarniaritsi. Kisianni imaat kalaallit eqqaamanngilara Ole Brandt peqataanersoq taamani Knud Rasmussen Højskoliani isumasioqatigiinnermi Mogens Bostrup tunineqarpoq qajaq ameqanngitsoq oqaasertalineqartumik kalaallit oqaatsitik annaagunikkik assigiinnassavaat qajaq imaatigut ingerlasinnaanngitsoq ila. Aqqalu? Tassa taamani uanga ataatsimeersuarnermi tassani peqataavunga atuarpoq, imaat taamanikkut naalagaaffiup imaat eqqarsartitai assigiinngitsut akornanniippoq taanna, Olip appisaluuta. Kusanaattorujussuarmik uatsinnut soorunami aamma ila saqqummersoq taanna Olip soorunami kamariarfigivaa. Taamani peqataavunga 1970-imi ataatsimeersuallaratta Sisimiuni. Tassani Ulloriannguaq Christiansen tunisisoralugu. Imaat taanna torrallarujussuarpaa oqaasertaa. Kingornatigut kisianni illaruaatigisaqaarput imaat. Ilami qajaq taamaalereermat. Taamanikkut atorunnaareersuit. Tassa tunniutiinnarparput allatut ajornartumik nammineq aamma amernikuunnginnatta. Soorlu taamatut aamma imaattulerneqarsinnaagaluarpoq ila. Una assorsuaq pingaarami puujugarput taanna aatsaallu eqqartuleratsigu imaat, utoqqatserpugut taamatut ilanngussissaguma kisianni imaat. Politikkikkut aamma suisimanera taanna aamma eqqaaneqarneq ajormat, immikkut aamma eqqaasassaasimagaluarpoq. Tassa Aasianni qinigaavoq landsrådimut 1959 tikillugu. Taavalu 59 kinguninnguaq taanna eqqaamavara, ataataga taava qinigaavoq Hans Lynge Aasianni. Taakkua eqqarsaatigalugit ila imaat aamma puiussanngilarput Ole Brandt sorsunnersuup nalaani Danmarkimiimmat. Aammalu taassuma sunniisimanera angerlarserneq. Kalaaliussutsip taamatut angerlarserluni saqqummertarnera qularinngilluinnarpaa aamma sakkortusarluni tassani saqqummertarsimassasoq. Nakkaserpiaatigut oqaatigilaaginnassuara Aqqalu tikeriarmagu Ole Brandtiugaluup Danmarkimiissimanera sorsunnersuup nalaani. Uagutsinnut Realskolemi ilinniartitsisuulluni oqaluttuarisarmagu Danmarkimi isertortumik sorsuttunik sakkutuunik ilaasimanini. Ilaanini. Himmeli modstandsgruppe tamakkua. Tassa kalaallinngup illuutaa taanna Hellerupimiittoq. Tassanigooq najugaqarallutik. Niaqorornaveeqqutissatinngooq, saannermunnga immaqa seqqorneqaruni putusussat. maskingeværillu toqqortaralugit tyskinngooq sakkutoorsuit aqqusinikkut takkutillaraangamik illut naasarlugit ujarlerlutik sakkunik kalaallinut illua killeqqutiinnartarpaa immaqami eqqarsarsimassagami kalaallit sorsunnavianngillat. Uffagu massa nammineq maskingevær. Ja. Qujanarujussuaq unnuk manna. Nunatta Atuagaateqarfianinngaanneersut aaqqissuisut Ilisakkut qutsaviginiarpagut, nuanneq taamatut aaqqissuigassi. Aammalu ilissi aggersimasut tamassi qujanarujussuaq, minnerunngitsumik aamma tusarnaartut allat isiginnaartullu kiisalu unnuk manna oqaluttuartugut arnartarput siulliullugu Eva Møller Thomassen, taava Pia Abelsen, Aqqalu Lynge, taava Steffen Heilmann. Unnuk manna qujanaq.